la huelga si no quieren que le llame una patrulla. Por favor, llámela, sí, para que todo el mundo entienda. Que todo mundo... ¡Silencio! No es necesario llegar a tanto. Somos adultos y lo podemos solucionar entre nosotros. Pensemos en el ejemplo que le estamos dando a los niños. Nosotros no estamos pidiendo nada injusto, maestra. Nuestro hijo tiene derecho de estudiar como todos los demás niños. ¡Silencio! Pero entiendan que Fernando no escucha y no puede estudiar aquí. ¿Pero por qué no? Eso no es un impedimento. A ver, escuchen, por favor. La directora tiene razón en decir que esta escuela no está capacitada para recibir a Nando. ¡Queremos soluciones! ¡Queremos soluciones! ¡Queremos solución! ¡Queremos solución! ¡Queremos solución! Tranquilos, por favor. Escuchen. También es cierto que no es sano que Nandito sufra un cambio de escuela después de su accidente. Por eso lo que yo les propongo es que Nando siga estudiando con nosotros. Y si vemos que realmente es muy complicado para el niño, entonces sí lo tendrán que cambiar de escuela. Estoy de acuerdo con la maestra. Que se haga el intento. Que se haga, que se haga. Antes de decir que no. Le aseguro que lo único que queremos es lo mejor para Fernando. Gracias, maestra. Muy bien. Bien, gracias. ¡Lo logramos! ¡Lo logramos! ¡Lo logramos! Quédate aquí. Ok, aquí me... Bolita, por favor. Oye, ¿qué te pasa? ¿Qué no oyes? Ya sé quién eres. El niño sordo que hizo todo un mitote fuera de la escuela. No te entiendo, no sé qué me estás diciendo. ¿Para qué pierdo el tiempo contigo? Si no me puedes escuchar, eres un mugre sordo. No debieron dejar que entraras en esta escuela. Oye, ¿qué te pasa? No digas esas cosas a Nando. ¿Qué tiene que se las diga? No me puede oír. Mira, si le sigues te vamos a partir la cara, ¿eh? ¿A poco crees que le tengo miedo? Pues deberías, porque no vamos a dejar que nadie ofenda a Nando. Ustedes no saben nada. Mejor les sigo a mi partido. No me oyes, ¿verdad? Ahora sí le voy a partir la cara. Ya. Ay, ya no hay que hacerle caso. Mejor hay que comer las jícamas. Vamos. ¡Pirata! Ay, qué bueno que nos esperaste. Porque es un perro muy listo. Por eso es parte de la pandilla. Eso que ni qué, pero bueno, hay que apurarnos todas a sus casas, a cambiarse, a comer, para ir por el pet. Vamos, no sé. Vente, pirata. ¿No me escuchaste? Ay, ahorita voy. Deja que se me pase el coraje por la forma en que ese menso trató a Nando. Ay, no le hagas caso, ya sabes que hay muchos tarados que solo les gusta molestar. Pues sí, pero me da mucho coraje. Y más porque es de Nando. Sabes que lo quiero mucho. Pues que se te vaya bajando, porque nos tenemos que apurar. Te voy a la casa. ¿Por qué la gente es tan cruel con las personas que son diferentes, Virgencita? Yo no quiero que Nando sufra porque no puede oír. Pero eso te pido, Morenita, que pronto podamos juntar el dinero que se necesita para la operación de Nando. Que él pueda volver a escuchar los sonidos del amor. Mira, qué bonita rosa le dejó mi mamá a la Virgencita. La voy a poner en agua para que no se seque. Oigan, allá hay más. Oigan. Mira, pirata. ¡Ey! ¡Chamacos! ¿Qué están haciendo? ¡Dejen ahí! ¿Qué? No me digan que la basura es suya. Pues sí, fíjate que nosotros trabajamos este parque, así que nos van a dar todo lo que junten. Ay, no, por favor, no sean malitos. Les prometemos que ya no volvemos a venir a este parque, pero no nos quite todo lo que hemos juntado. Los necesitamos para pagar la operación de Nando. Es que no puede oír.
¿A poco el chamaco de veras no puede oír? La verdad, no. Le tronó un cohete muy cerca de la cara. Por eso no puede escuchar. Ay, mugres chamacos. Si los cohetes son bien peligrosos y malos que truenan. Pues ya lo sabemos. Por eso queremos ayudar a mi carnal para que vuelva a escuchar. Está bien. No les vamos a quitar todo lo que han juntado. Es más, vamos a darles todo lo que nosotros hemos juntado. ¿Qué les parece? Muchas gracias. De verdad, gracias. Claro que sí, amigo. Gracias. Para que así te puedan... Ay, de veras que no escuchas. Bueno, órale, vamos a juntar todo. ¡Órale! Muchas gracias. Ahora sí se lucieron esos señores. Estoy seguro que con todo este PET nos van a dar una muy buena lana. Sí, yo creo que con esto ya vamos a llenar el cochinito. Oigan, espérenme que ya me cansé. Yo también. Bueno, a seguirle dando. ¿Ya no te aprieta tanto? Lo bueno es que le... ¡Una ambulancia, por favor! Chedraui, estamos calentando para estar con... Lo siento mucho. Ya no hay nada más que hacer por su perro. No te escucho. No te entiendo. Por favor, dime qué le pasa. Tranquilo. Fuiste muy valiente al salvarme, pirata. Eres el mejor perro del mundo. Es el mejor amigo que hemos tenido. Siempre ibas con nosotros a todos lados. Y siempre nos alegrabas con tu felicidad. Nunca te vamos a olvidar. No habrá otro perro como tú. Siempre fuiste parte de nuestra pandilla. Ya te irás al cielo de los perritos pirata. Y jugarás con otros perritos igual de buenos que tú. Te quiero mucho, pirata. Es muy triste que se haya muerto Pirata. Todos lo queríamos mucho aquí en la vecindad. Pirata se murió por salvarme. Fue mi culpa. No, mi amor, no pienses Fue mi así. culpa. Mi amor, no digas eso. Fue un accidente. Odio ser sordo. Lo odio. Nando, ya no estés triste. Sí, todos vamos a extrañar a Pirata. Pero lo bueno es que estás bien. Sí, carnal.
Ahora más que nunca le vamos a echar más ganas para juntar para lo de tu operación. Sí, Nando. Ya verás que pronto volverás a escuchar. Eso te lo juramos.